पुलानो सानाय chini notice ni borok yakung yak kerise nogo asugai 50,000 haike 60,000 bo bini parman income khalai dongo hinke nor okong khana oi OMG hinai bahaki hini wansugui na khana jotona lamsugo ani wati sanalo tini anorna khorksa boron kongna sawi khana rinai bini mung ungkha okhil norok hinkai pulan jimi la jora kahamke khanadi tange hinkai norok jodi video no skip khakyangke norok kahamke bujigala te o video ungkha je bukha kala je bukha norom borokni bage hinke chanai tange hinke o video ni jagao sajak bahaki bukhano karak khalai buska agungnani bongkha khoroksa asam hastini para bisingo tongnai chala sikala bekar khoroksa tongnai puila bo kaisa income ni lama natugui kaisa bini wati channel kholoka bini wati channel ni mung ungkha technical bini a channel o bo onek technical je video upload khlayo haipono bini video no khoroksaban chajana kare respond rinai kare aboti hinibo sak sakno nasler jagai joli jagai bino channel no off khlai rikha aboni olo 2018 o bo khoroksa burina hamsaka o burina mung ungkha ria borok abodi khena khoroksa tai khoroksana hamjak lai kane bukha manai kajak lakya tei borokni busa khoroksa ungkha tei abodi khena borokni family o oste rangni problem bahano ungui phayo tei kamini borok bahano borno sak nangya korei bigara busa hanai abon bagai bo wansuka noga asuk tongai tei ingliya ang tabu income ni lama se khanya nangsinai okongna wansugi bo asamni Bangalore o samung khanya hanai thanga a jaga bo kaisa tiles company hayake factory jaga o samung khalakya aboni tuman pore hingano bini kaisa a factory jaga o accident ungkha a jaga o bini electric shock nangai yakung te yak rok jotono khamui thangbakya apro bono hospital o tlangjaka aroni doctor bini family no saka bono kathang narigna hinkai bini yak te yakung tansona nangsinai aboti hini saka apro bini family member saka jesapon ungsitung tebocheng chini borokno kathangse nango hinai ati sakani doctor bini yak te yakung tansonani nangkha bo hingke aboti accident ungma bagai amsuk imang kotor nugui thamani Bangalore o thangai samung khakyangke onek income khalanya hanai phiaba bino imangnai imangno ungui thangka tei bo aboni olo nogo phaye bini yakung te yak kreni bagai pula onek problem ungsuka tei bo time pass khanya bagai aboti chikon game rok thunga Ludo tei Candy Crush game rok bini busalai bekai aboti hai rok bo game thungai bini wati channel katal khulogai upload khaikya ADN gaming wati channel o hinke YouTube rogo aboti Candy Crush game haike Ludo game rok no kebo nane kere aboti hini bono ajora bahne kebo support khane kere apro PUBG game katal choli toma jora hinkai bo bini yak kari phano bini busalai baike game thungai video upload khalakya aboni olo phano bono kebo respond rinai kere tebo phano bo sakno bukha kra khlai video regular upload khlai thanga ajora o bini thani na damni phone tongo eba ke damni laptop tongo bini thani kono kore sudo PUBG game kaisa choli drop kaisa normal chikon sa phone kaisa tongo bo hinkai salsa bini wati channel ni bising dikhaye kaisa PUBG game live stream thangai boino phonoga apro je bini game play no nugui onek borok rok wana jaka tangi hinke bini yak bukare yakumo kare bo sudo busalai bechimi se game thangai phonogo aboti hini bono oste kabama borono support khalakya tei bo bini pulani first YouTube payment phakya hingeno je bini nangmani mani painaka phone kaisa katal painaka tei laptop kaisa painaka apro ni simi bo live stream video khalanyani chengkha tei norok nainadi bini pulawo 0 subscribe tongmani tini bosago sobaijak 700 maneke 7 lakh ni subscribe jaga bini tongo tabuk tei tabuk bini parman income phayo 50 hayake 60,000 tei bini abono kariba hanyo 60 income bahano tongo phiaba bini channel hack khajagai direct YouTube ni hoite bini channel no delete khlai rejaka bini channel ni mung ungkha ADN gaming YT tei bono kabama YouTuber kotor no bono support khlai Twitter o je YouTube India o tag khlai reka
je Eden Gaming wati no bini channel no taisa phirogi rina bagui tei kwbangma youtuber no bono support khaiga tangi hinke bini yaku mukre yabo kre kono income ni lama sagre bo bwslai be chimi pano game ro thungai YouTube ni hode 50 haike 70,000 kahai income khalai tongo aroni bisingo bahino tabo je bini channel tomose delete khalai rijaka aboni bage YouTube India no tag khalajak tweet khalaye je bini channel no tesa je hack mani phirogi ready hinai video ni main kok wngkha bini asik imang kotor tongmani bini yakung yak kaham tongpro Bangalore thangi samung khaiye rang khawi nogo phanya hne imang tongmani kintu ba bini o imang nanglia phiaba tini bini yakung korini jorao bini thani income bosuk nainai di aboni bage jotono no sanamu sungo live je engmani chini kahamni bagene ungu abo tenor wansudi bini thani yakung yak korese bo parman 60,000 manai tongo hingke bobai ning bosuk different naidi nini thani yakung motong yakbo tongo nengkai tangi maya ang naiba aboni bage please ang request khalayo nor kebo phano amsuk dati bokha kalai bokha norom tang di jepur pano live no give up tar di please khai live no kuno dino phano give up tar di video no chachakai share khalai redi nini dol eba je nini sinija borano tangi hinke o jaga onek buji jane kok tongo onek buji man khanke nini bagi kaham nai